mwine akukola obulungi wamukola obubi akabi tikaidha ava mu nhumba yo. Katusabe. Katonda wa Ibulayimu wa Isaaka owa Yakobo, Katonda wange iwe owandokola, owamama nti ekiseera kino ndyemera mu maiso g'omuzaana wo gwe wagemya Busoga. Nina okwebaza Katonda wange nti okamuleseewo waliwo byakaali omaliriza. Ndi kusaba nti Katonda wange weyongere omuwa obulamu obulungi, omuwa okuganga mu maiso go ni mu maiso ga baine bonabona. Katonda wange ndi kusaba omuwa amagezi n'okumanya n'okutegeera, omwongereku abantu abamwenda. Buli anaamukeketerezanga n'amwogeraku ekikyamu n'akola enkwe agwenga mu nkwe dhe mwene. Buli anaabitanga ere n'akikinaga n'abiteere nti alimukola bubi mwene n'anaagwanga mu kabi ke. Katonda wange ndikwenda n'okusabira abemerere ghalala ni maama nga nva ku mukulembeze ghaigulu n'aba abamuwerekera ni baine n'abajaasi n'abaisirikale ni ba driver. Katonda wange bawa omukisa, babawa omukisa abantu abakungaina n'olunaku olwaleero. Tuve ghano tutwije bwakubaawo bube ku mukolo, aye twije kusiima maama. Ife obubi bulobe kuba mu nhumba dhaifwe, emirembe ne gibe gibe mu nhumba dhaifwe. Baba ekiseera ke tujja okumala ghano kiwa omukisa buli muntu ali ghano muwa omukisa, ate tiyenka n'eizaire lye n'abaliirawo. Katonda wange ndikwebaza maama Rebecca Itwala Kadaga olw'ekifo ekiyaka Katonda kyajja okuwa. I'm prophesying that as a man of God. I cover you with the blood of Jesus. Let the mighty hand of the Lord be upon you. Let the people come from far east looking for you. Above all, let the Lord give you long. In Jesus' name, I've prayed. Bwe nditunuulira ekitiibwa kyo.